สวัสดีค่ะ วันนี้คิตตี้ชวนทุกท่านมาชมวิธีการแต่งเค้กวันเกิดค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะบังเอิญช่วงนี้เพื่อนของคิตตี้ทั้งสองท่านมาเที่ยวหาและเป็นช่วงวันเกิดของทั้งสองท่านค่ะคิตตี้ก็เลยทำเค้กวันเกิดเนี่ยฉลองให้ค่ะตามมาดูกันเลยนะคะว่าคิตตี้มีวิธีการแต่งเค้กก้อนนี้อย่างไรค่ะก็จะให้ฟังเสียงเพลงเพราะๆไปกับการแต่งหน้าเค้กนะคะเดี๋ยวพบกันค่ะ Remember when the main character found their person over scrambled eggs? That quiet moment before the plot got complicated, just two people. And I know he could write that scene. Come be my breakfast companion. We'll start the day like actors in our own movie. Come be my breakfast companion. Every sunrise feels scripted when you're here with me. Across our table, 2 cups steaming, perfect timing. This could be our opening credits. Every day, a new beginning. Come be my breakfast companion. We'll start the day like actors in our own movie. Come be my breakfast companion. Every sunrise feels scripted when you're here with me. Come be my breakfast companion. Come be my breakfast companion. Mm, 7:30 on the clock. I'm awake before the rush. Something different in the air today, like the world is holding breath for us. It's just my arms up to the ceiling. This is how it's meant to be. Every step feels like I'm floating, walking on a melody. Oh, I can feel it in my bones. This is how the magic grows. I'm alive, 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 dancing through the daylight. Oh, everything's alright when the world feels this bright. I'm alive, alive, alive. Nothing's gonna stop me now. Oh, oh, this is my time. Oh, oh, everything's fine. Toast is
question it. Sometimes life just gives you reasons to believe in all of it. I'm alive, I'm alive, alive. There's a daylight. ก็เสร็จแล้วนะคะ เค้กวันเกิดของเพื่อนวันนี้ซึ่งเขากำลังเดินทางมา เมื่อเขาเห็นเค้กแล้วเขาคงดีใจนะคะที่เราคิดถึงเขานอกเหนือจากเค้กแล้วคิตตี้ก็ยังทำจานผลไม้สวยๆไว้ให้เพื่อนด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมวิดีโอขอบคุณมากสำหรับกำลังใจจากทุกๆท่านค่ะ My own movie, come be my breakfast companion. Every sunrise feels scripted when you're here with me. Remember when the main character found their person over scrambled eggs? That quiet moment before the plot got complicated just to be